semuanya, berjumpa kembali dengan saya Arifal dari Bramasta Travel. Di video kali ini saya akan mereview senapan angin terbaru di Bramasta, yaitu Lycan CNC seperti ini. Nah, senapan angin ini panjang larasnya 60 cm, lalu 12, ada 13, dan untuk di ujung larasnya sudah tersedia drat untuk pemasangan peredam. Nah, seperti ini. Ini penutupnya. Untuk tabungnya di sini menggunakan tabung bocap 500 cc ori Taiwan, dan untuk tarikannya tarikan gerendel. Nah, seperti ini. Ini jangan lupa masukin lagi ya ke dalam, takutnya nanti drop. Seperti itu. Oke. Untuk manometernya ada di sebelah sini. Sini fungsinya untuk mengatur tekanan angin. Maksimalnya di 3000. Nah, untuk di depan manometer sini sudah tersedia regulator. Sini fungsinya untuk penyetabil angin. Nah, jadi ada dua. Nah, dan untuk adaptornya di sini bisa menggunakan magazin isi 14. Sini saya menggunakannya yang single shoot. Dan untuk di bagian kirinya tersedia ini cancel kokang. Tadi sudah di kokang, dan untuk cara mengeselnya cukup mudah, cukup kalian tahan dan tarik pemicunya dan lepas. Nyaman, tidak jadi menembak. Untuk safety lock trigger ada di sebelah sini, tinggal kalian pundurin ke belakang itu mengunci. Nah, kalau ke depan itu menembak. Nah, untuk pengisian anginnya ada di bawah. Nah, ini tutupnya. Ini sudah tersedia coupler, mini coupler. Untuk popornya di sini menggunakan popor bahan kayu mangga hutan, dan setelan popornya setelan pipi, jadi kalian bisa mengatur senyaman kalian saat berburu atau menembak. Nah, untuk teleskopnya ini hanya pemanis, dijual terpisah. Jadi kalian apabila ingin membeli senapan angin ini, saya bandrol dengan harga 6 juta, belum dengan teleskop. Untuk kalian yang mau tanya-tanya bisa langsung saja kontak nomor yang tertera di deskripsi di bawah ini. Dan jangan lupa juga untuk like, subscribe, share, dan komen. Saya Arifal pamit, salam satu laras.